Halo Wak, balik lagi di hotwheels. Kali ini kita akan buka satu buah paket ya Wak. Unboxing paket yang tua-tua nih Wak. Oke Wak, langsung aja kita buka ya. Wah, ini dia Wak, Hot Wheels Corvette Stingray Wak, tahun 76 Wak, sudah 30 tahun ya Wak. Hot Wheels 30 tahun, tahun 1998 sampai 1998. Ini nenek moyang Corvette Stingray ini Wak. Yang ini ada dua versi nih Wak. Yang pertama ada bannya Wak, bannya Redlines Wak. Yang kedua enggak Redlines Wak. Tambah jambannya Wak. Ini Wak, seri-serinya Wak. Stingray ini masih segel ya Wak. Masih segel Wak. Castingan pertama Corvette Stingray ini Wak. Nenek moyang ini Wak, series flying color. Oke Wak, segitu saja videonya Wak. Mungkin kalau Wak suka dengan videonya bisa di like Wak, dibantu subscribe juga ya Wak. Sampai jumpa di next video Wak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.